Yén. Eh, wayang, déwa, wayang. Nah, nak déwa, nah, itu buka kos. Yén mana ngomongan jelék timpal, kadéran medaar. Ya, gelem, ya, gelem. Ya, kan? Peninggalannya gelem. Ada gelem? Yén sing gelem, ngeletek, kulit batis, rongkong. Ngayah cang mai nyalonarang, kedang-dang cang dadi bangké. Sekali liak. Aku dah liak. Dedem. Dukalian di kampung. Widangan gagat tembuku, nyén bisa ngléak. Yorat mai jani. Nih. Oh. Aduh, engké. Ah, oh. Nah, ini sekarang masalahnya. Udah pedang di tengah. Kondisi bojog. Bojog mah kabar. Ini sang bojog di dapur. Sang bojog. Adi sang bojog ini. Mara ada metakon. Nggih. Ini nyamuk ini aja nih metakon. Itu udah nyamuk. Ya, kan? Nang belum. Ini antuk, kan? Nang belum. Beli antuk, kan? Oh, belum. Belum metakon. Maksudnya gitu? Sira sareng mriki, sampura. Ya, maksudnya gitu, sira sareng mriki. Sira sareng mriki, sampura. Sira ora? Nyén maranin mai. Oh, sira sareng. Ya, dewa teli lawaten doreng. Duren, Bang. Oh, yo tak diaturang. Oh, gitu, simone diaturang. Apa tawang ki awak pragina mara ibi? Oh, gitu yang diaturang. Oh, yang di Galiran itu. Yang di Galiran biasa-biasa, deh. Oh, ada tawang mungkin di Galiran. Liu. Krian Dalem i Pageh adané nasi klotok. Wah, dadi klian nas. Nah, nyama to. Eh, bo dadi klian. Kenapa mau winter? Sing dadi orang nas. Nah, sing dadi orang nas. Tengah nih. Hah? Tengah, berarti klian tuh orang tengah klian. Prabu Kliané. Dur, dur. Dur, ya dur dong. Wah, dur Kliané. Kepala, kepala. Kepala sing cocok. Buat Sirah ya orang. Oh, iya, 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 Pageh. Pageh. Bin, bin, bin. Ini jangan dia ada putih ngempur tuh, panas sang konal. Sang ada putih ngempur, panas. Ada sang ngempur. Putih dibalik kan selam, selam kotor. Ini ada perwakilan. Sing waduh. Cakeleng kulitnya. Oh, iya, iya, nih, kira ada. Nih. Yén orang Padang sing. Rasa kedang. Kulit sawi pun. Nah, ini, ini, orang ini petang kalau. Kaosnya buka lu. Kaos. Keng kaos. Penontonnya kan barang. Ini, sauru kaos. Iya. Yén. Eh, wayang, déwa, wayang. Nah, nak kedéwa, nah, itu orang kakos. Yén mana ngomongan jelék pipang, pederen medar. Ya, gelem, ya, gelem. Ya, kan? Peninggalannya gelem. Ada gelem? Yén sing gelem ngeletek, kulit batis, rongkong. Kurang peninggalannya. Oh, nak bingung, ya. Bingung. Tumben aku kaos kaki mesti kumpul, ya. Nah, ngomong mumpung hidup. Jangan takon, sini. Ya, kan? Cai putih, jangan selem. Ya. Kayak sadar putih kita selem. Ah, sadar putih. Ah, sing kumpul, cang. Iya, marang makanya marang tukang undangnya baju putih. Baju putih. Sakti. Sing sakti. Ngundang di rame ini, aku cowe baju. Itu ada léak lain. Ada lain. Yén léak, ayané nguluk léak mau kata sugih. Hah? Lain léak gumi dalene apa japa sugih. Rasa, rasa. Oh, gitu. Oh, bidang biasa. Saktian Islam kok, kawan. Tadi mesti selem sakti. Cai nang bukti. Apa bukti? Yén siap selem, nyidang majenang tala putih. Yén siap putih, nyidang majenang tala selem. Ah, iya. Oh, kaos kaki ini udah bukan. Salah. Pinjam bang, itu kaos kaki. Oh, batik mau dengan lampu, ini udah lampu. Set, begitu. Tuh, mas, yang bagian buka tuh. Bidan, ini aku mau lampu dong. Hah? Bidan cahaya ada lala markum ini. Oh. Lala markum. Almarhum. Dia bikin keterangan yang kaos kaki. Almarhum. Begitu barangnya jadi kan. Almarhum bilang meninggal kan. Itu lampunya besik. Oh. Itu besik, itu besik. Oh, nak udah tuh. Undang léak sini. Sini, sini kok cepat nih. Lor. Saya kira bilang meninggal ada drama, bro. Kalau nara. Drama bilang ada. Ah, drama udah ngilu, tapi ini ada drama. Di daerah. Ah, Ijal ini dan ini. Ijal. Apa ini dan ini? Oh, di Kumuh. Tapi, tapi apa? Di Kumuh. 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 Eh, ayam ubat, ayam ubat PLBB, kalian nih. UGD. UGD. Oh. Betara Sakti ini nak pilih. Boleh, boleh, boleh. Ini baru kan mau pakai nih, loh. Paku payung di sini, loh. Watangané né payasané misi sepaku. Sing kéngkén, anyar. Taruh kita, yén cang kena sepatu saut. Ada Jordan sing engkén. Ada sih sing engkén kalau gitu. Kayaknya kurang drama. Oh, beda drama. Di Galiran pidan ada drama gong. Drama gong. Ngigel di gumuk, misi celuluk. Ujan-ujan, celuluk ulung ngangsut bongkol tinggi. Bisa nyata. Bisa nyata, ada boleh bertanding, dah. Hah? Guru tidur, dah. Hah? Tuh, guru duduk. Guru mangku, ané almarhum pemelih kan. Oh, tuh, di dulu. Sing, tuh, ngalih juan dini kemenyan. Ngalih juan sangketné celuluk. Sangkét celuluk, kadungné ngoyong. Bokné, bokné sing kadung. Oh, berarti udah bidan perlu ada celuluk yang secara baru ada bang, udah gitu udah bidan. Oh, bidan kan celuluk, Pak. Celuluknya baru sangkal lupa, kok pada makan. Kenyal, kenyal. Hah? Nah, kenyal. Belum kenyal, udah ya, ginjal. Kenyal, cek. Boleh tepak paten waton. Oh, ini udah cita-cita ini di Galiran, di drama, makanya kita jadi di drama, di Parakan, di Polres. Sing cita-cita sing tercapai. Maksudnya? Jadi apa ya, jadi dokter? Jadi dokter, sing. Ah, polisi? Sing. Hah? Saya pengalaman. Oke. Dadong cang polisi. Polwan. Polwan. Iya. Pak Hakim cang polisi. Hah? Papan cang polisi. Mémén cang polwan cang keluarga polisi. Waduh, keluarga polisi. Keluarga polisi. Ada yang polisi ada sih, kan? Eh, kan? Ada yang polisi. Ada yang polisi, sih, ya. Kemudian cang ada yang polisi, apa polisi cang? Kita kali. Kan mémén sini polwan. Polwan. Bapak sini polisi. Polisi. Mémén sini polwan. Polwan. Pekak sini polisi. Polisi. Tapi perak keluarga polisi. Keluarga polisi. Menantu polisi udah sih, ya. Apa boleh jangan ada yang polisi? Saya yang maling nih. Awak ngomong ada yang polisi, ada Saya maksud udah sih, ya, kamar polisi gitu, Mas. Oke, itu nak ngomong. Hati-hatilah bicara. Cita-cita saya sudah tercapai. Iya, Mas. Otak, ya. Ini, ini, terus. Ini udah aku. Celuluknya baru pakai. Eh, sombong, sing menakon. Sombong gitu. Udah kayak tebak. Enggak, enggak, enggak. Iya. Ini celuluk model. Model lagi. Aduh, mau baju nontonnya di sisi. Ini celuluk belum di. Sing ada gitu. Jadi gini, yén raga makelo ngotos sinah lakar makelo bubuk, Bang. Ya, cuman nih, nyamone ada pengaruh aja yuk. Yang ada petruknya. Loh! Duduk, duduk. Nih. Hebat, hebat, saudara. Eh, itu bangkit itu. Ah, itu kan apanya ada ke kremasi apa itu? Sik, ada bangké liwat, sik. Hah? Ada bangké kejeroan, ada bangké mara pesu. Aduh, itu kan ajak ke Bangli apa ijo tuh? Ada saya ke Bangli, kan? Men maksudnya? Iya, penabuh buat. Penabuh, eh? Aku gambar lawan, otomatis pesu. Hah? Apa nih? Penabuh dueg. Penabuh dueg? Apa gambar naon otomatis pesu. Otomatis pesu. Nyén to? Sing tawang. Dan apa yang marah gambar naon? Deng, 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 otomatis pesu ini. Oh, nyén cang. Béh. Ngomong dong, penabuh. Béh. Jeg nundunin macan medem. Wah, sing tolih macané konén di sini. Macan sing misi gigi, sing ilang emah. Jauh lai, woi, jauh lai, woi, woi, jauh. Lai. Jatuh yang ayah mai ke daerah. Yang orang itu. Berarti Anda tidak senang dengan penampilan saya untuk mai ke Desa Galiran. Berarti Anda tidak senang itu ngadakan pergina pengen bangke. Hah? Mana apa biasanya? Jadi itu kan sing semangat. Panggilan ya. Apa kan beda dulu. Ucing, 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 ucing. Oh, bicara ada kapan ini, Pak? Waduh, makanya oroh. Minggu pesu, nundunin macan medem. Sing tawang. Maseka, cai. Maseka, kena timpal, cai, sing kawan, cai. Ya, kawan. Ini sing ada penabuh, ini kawan. Gamelan. Metimpal. Kawan metimpal. Benar. Uli tidak metimpal. Ngajak penabuh Galiran. Metakon kén nyama balen semetoné. Budi permasuran icang, undangan Galiran. Kén malunan cai mai kén cang. Ani gelah-gelahan, mumpung aja mai ke Galiran, sombong, bungut traktor yang memedo. Hebat, tinggal timpal. Bila timpal, orangnya kenapa? Orangnya kayak Angklung gamelan. Yang kejebak obor nah. Buangan bangké. Hah? Kreatif. Kreatif, eh? Penabuh ini terlarang unik. Unik, eh? Bangké dua misi. Bangké dua? Calon bangké misi. Calon bangké sih? Ah. Nyén to. Jejengah cek ini. Tumben yang ayah kene. Cek, ulih tidak anaknya maseka, eh. Kadang nang metulung banyak makeluan hidup. Bangké dua, ini calon abesik. Oke. Cang orang kiri bangké. Sing lengkap nén bangké né. Yén ci mula wanin. Alih. Liaké. Dong orang liak Galiran pocol. Dong, kadang kita je kena kelompok kecek, ada liak pasti nih. Buat ada nak takut. Oke. Tuh, terus tadi ring pusat. Cicang aja. Tapi Betara dengki-dengki. Dah, bukan dengki, bangun ini kena Betara tadi ring pusat. Banyak yang boleh bayar kawan. Yang ayah, yang Betara tadi dalam bro, nang bro Cina. Ngayah yang mai nyalonarang, gedang-gedang cang dadi bangké. Sekali liak. Aku dah liak. Dejam. Dua kalian di kampung. Widangan gagah tembuku, nyén bisa ngléak. Yolat main jani. Alih. mati gedé. Ané mati mati tepuk kencang. Nak kedék, nak kéngkén. Kéngkén. Bumi tenget ini ngawak. Bumi tenget. Ya, sakan main ya, si Eci apa? Cang apa? Liak pengang. Liak pengang apa nyén kan apa? Main udah. Cai. Cang dah. Hah? Adi cang mau. Liak sing lah gaé. Ané sing undang amat. Liak bangsat coba dah. Yang undang. Ini Pak Amat. Jero ini ada mangku ini, jangan mangku ini. Jadi jangan jero mangku. Aduh, dah. Né, bertantang jani celak-celakan tiang ajak. Banyak kawan. Ya. Jani tiang. Bulan bangsat ini, Cik. Mén tiang undang kang ajak. Calonarang. Bung tiang cuma Calonarang. Yang main Calonarang. Karena saya ngajak lu cuma. Aduh, aduh, aduh. Lama mau. Ci misi undang. Kayu hijau. Uli dini. Uli dini. Ah. Dini apa? Galiran. Galiran. Bener cilekan Galiran. Tahu kan? Yang pemedak tadi. Niki saking Galiran pidan. Eh, bungut aku cicik di bawah. Dong, ayo bumi, Galiran jelék. Peh, cai, gitu. Hah? Uli Bonyo. Uli Bonyo. Oh. Pantes banyak lating. Doi musim undang, itu biasa nih, kan udah musim undang lihat gitu. Eh, gak mau cicing kita gue. Apa nggak perebutan undang léak? Ini jangan. Patuh. Patuh aja. Cai miyakan léak, léak. Nyam, nyam, patuh aja. Ini apa kayak kang? Tak keluar lawan miyakan. Nah. Ayo begitu. Ya patuh, dan patuh kan cai. Cang dia betul, ini dia mungkin dalam sudah. Anda anak generasi muda, tolong sebelum berbicara, pikirkan dengan orang tua, tahu? Ada. Seenaknya kamu. Ada. Eh, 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 bukan sih ngelus baju, kan sih? Hah? Bukan ngelus baju. Bertentangan ya. Betul ya, Kai? Hah? Betul ya, Kai? Dani buktian, Bu. Cang di ramé ni, cang nang léak, pang tawang cai. Eh. Eh, iya, nah. Hah? Iya, so tinggal. Ah. Ini belum nih. Ada. Lor Galiran ini kan bengang. Bengang. Itu nang Galiran. Bang seru boleh. Bang seru. Dia malu. Ah. Mereka yang Jadi, cang undang léak nih. Ah, mumpung ada orang ayah. Mumpung ada orang ayah. Ya, usul ayah. Ya, usul ada orang ayah. Undang léak. Beng, beng jebas. Undang léak. Lor nih. Ah. Aduh, Calonarang di jebas apa kéngkén? Berarti ujang undang léak apa harus jani, Mai? Icang banyak undang léak kan karena ada ramenya. Léak, main ke buku, undang, ada di rame, cang wani. Nyap, dot, eh? Jangan ada gaé. Ada cang wani. Kan terus, Pak. Biasa tuh. Hah? Penonjolan anak orang rame. Oh. Di rame nih. Mai, ngelawan. Nang di diana rasa. Oh, waduh, saya udah punya aturan. Oh. Mai, maju, maju, di rame. Bener.